Azul fell-awen, l'émission-nneɣ akked ccaf ameqqran Zubirman. Azul fell-ak a Mass. Azul, ɛeslama-nwen. D acu ara txedmeḍ i wass-agi, d acu ara d-theggaḍ? Un plat traditionnel, d seksu. Ttṛaḥ armi d-terziḍ, sma ar taggara, ça veut dire, atan, zma d-iniɣ qrib fukeɣ. Mi mazal, zma, amek yeɛni wakken ad txedmeḍ? Seksu, tura uqbel ad d-nebdu seksu, la sauce aṭas i yellan, acu la sauce ara txedmeḍ? Mas, aksum ubeqri. Neɣ amek di tazwara, neɣ? Est-ce que tɛeddiw? Non, seksu, amek ad d-nini, ur illa, mačči seksu, ça veut dire seqqi normal. Seqqin-t akk medden. Mbeɛd ma d-tiniḍ zeɛma taɣeddiwt, neɣ s taga, neɣ s lubyan weḥd-s, neɣ s taxsayt weḥd-s. Chaque yiwen amek i t-yessewway, mais nekk txemmeɣ seksu, amek i qqaren akken, s tejmaɛt. S tejmaɛt. Ad d-xedmeɣ-as lubyan, xedmeɣ lubyan, ad as-rekmeɣ-tt-id, bac ad s-ruḥen yir aman. Ok. Tesɛiḍ taxsayt, isem-is lgurjat. Tesɛiḍ, atan rriɣ-as ẓrudya ar daxel, lebṣel. Xedmeɣ-as akk iɛeqqaren, aksum. Rriɣ-ten wigad, ad ten-id-qeyyiɣ, lqelyan. Mbeɛd syin ɣer-s, aql-i ad tprepara seksu. Akken kan terra xedmeɣ-as aman bac ad icuf. Ata, hada akka tettwayal. Alors, tura, après rreɣ abesbas-agi. Mačči d abesbas, mais yeɛreq amek i s-qqaren di tmurt, ur t-nesɛi ara wagi. Yiwet la famille abesbas. Mačči d abesbas, abesbas ur t-xeddmen ara i seksu généralement. Mais yelha. It makes sense, am akken qqaren les Anglais. Yezmer ad yeqqel. Alors, i seksu-agi, acu les étapes akk? Tenniḍ-d ad d-txedmeḍ seksu. Bon, ad tesɛiḍ lebṣel. Nekkini amek i t-xeddmeɣ? Ma teqbel seksu. Ah, seksu. Seksu llan akka t-ttpreparen, ad t-yerr seksut, ad t-id-ismir direct, ad t-yerr seksut, ad s-ismir aman sufella. Après, ad t-yessers, ad iqiṭṭeɛ. Ad iqiṭṭeɛ. Ad iqiṭṭeɛ qbel. 15 minutes. Llan agad, am nekkini, la préparation i t-xeddmeɣ. Direct ad s-rreɣ ar daxel-agi, smireɣ aman, ad t-reggwiɣ. Ad t-reggwiɣ, après ad t-skawayeɣ, ad t-reggwiɣ, ad t-skawayeɣ, armi icuf-d. Après ad t-rreɣ ar dagi direct ar dahi. Llan agad t-yettpreparen diɣen. Donc, ta d l'étape tamezwarut, ad s-txedmeḍ aman akken ad Nekk ad s-xedmeɣ aman ar daxel tbasant-agi. Tagi d l'étape tamezwarut. Après? Après ad t-reggwiɣ. Bac axaṭer ma yella zeɛma yebzeg-ak, yeqqim-d kan akken s waman-nni, ad terreḍ ar dihin ad yuɣal d arekti. Ad tesbeḍ d acufti. Alors aman, bac ad tprepariḍ seksu, yeqqar zeɛma tɛemreḍ niveau, parce que ma rekmen waman, zemren ad d-wten lqaɛ-agi n tseksut. Après ad ibzeg, mbeɛd ifuṛ, ad yettfar, ad isaw. Ça veut dire, moitié kan. Ah, be careful a ḥbibi, ma txedmeḍ dagi. Acu nniḍen ara Akken yettacu d l'étape après. Ma tesbezgeḍ ad d-icuf, ad teskiweḍ. Llan akka deg nniɣ zeɛma, am yasxen. Ma takcin, ma d-icuf. Tura nekkini ad fakkeɣ akka dagi, atan d'ailleurs. Tura, mazal-iyi ciṭuḥ yeqqat. Mi sfehmeɣ d yina d acu ad s-txedmeḍ. Après terreḍ dagi, mi d-ifuṛ, ad t-id-kkseɣ. Ad t-id-tesfuṛeḍ. Ad t-id-sfuṛeɣ, ad t-id-kkseɣ, ad s-xedmeɣ aman isemmaḍen, ad s-iruḥ akk ifuṛ-nni, daɣen bac ad isew ciṭuḥ, ad icuf ciṭuḥ, xaṭer yeqqur. Ad d-irḍem ciṭuḥ, ad s-xedmeɣ ciṭuḥ n lmelḥ, ciṭuḥ n zzit. Ad t-rwiɣ akk i merra. Diɣen ad t-rreɣ ad d-ifuṛ s mertayen, yewwa seksu iɛedda ččiɣ. Yewwa seksu iɛedda ččiɣ. Et donc, atan, après, c'est en résumé, ccɣel, le plat-agi yesɛa snat. Ad txedmeḍ seksu weḥd-s, ad tessirdeḍ, llan akka d-ispreparen. Non, zan nekkni tellement aṭas yid-neɣ, d tawacult. Ad tfehmeḍ, nekkni d tawacult, nekk xedmeɣ snat teccuyin. Parce que d tawacult, Allah ibarek. Alors, nessexdam tagi useqqi, parce que ad tt-id-ɛemreɣ tagi, ad tettwayeḍ, ad tt-id-ɛemreɣ, ma s-rnuɣ lxeḍra, ad taččar, mbeɛd aman-nni ad rekmen, ad kkaten aseksu-tina. Ad ixṣer seksu. Alors, asfur weḥd-s, yani weḥd-s. Mi tura wakken ad d-nerr izem, qqar ccɣel, yella seksu yakk d la sauce-ines. Donc, ta seksu-agi, ad tessirdeḍ, après, ad teskaweḍ, ad t-id-tesfureḍ une fois, après, dɣa ad s-ternuḍ aman isemmaḍen, ad s-txedmeḍ zzit imir. Après, dɣa ad t-id-tesfureḍ une deuxième fois. Après, yella daɣen s useqqi-agi, neɣ la sauce, après, tagi chaque yiwen d acu ayen yebɣa. Llan agad, ana, ur d-rniɣ ara yiwen akken détail akken. Llan agad ixeddmen seksu azuran. Aṭas i yellan, mi keččini d-tenniḍ ara, telliḍ tura keččini, atan d kečč l'émission-inek. Llan, nniɣ-ak llan, zeɛma, agad ixeddmen seksu arqaq, llan agad ixeddmen seksu alemmas, llan agad ixeddmen seksu azuran. Alors, nekkini xeddmeɣ alemmas. Alors, d wagi, ixeddem wagi ḥemmleɣ aṭas. Acu nniḍen, nniɣ-ak l'étape nniḍen n seksu, win yebɣan ad iprépari seksu, win yebɣan ad ixdem seksu. Netta akk i s-yessehyen, ad ismir seksu aman ar daxel, ad ismir seksu ar daxel, ad s-yerr aman. Mi yeẓra yebzeg, ad t-id-iṭṭef akkagi, ad t-id-teẓẓem akkagi, ad t-id-terr ar daxel seksut. Teẓẓem-it, terra-t ar daxel seksut, teẓẓem-it, terra-t, ama tfukeḍ akk ayen yellan da, mais ilaq ad tiliḍ rapide. Rapide. Kkes-it, err-it ar dagi, anef-as 15 minutes ad iqiṭṭer. Neɣ smir-it ar daxel-agi, ma yakk ad tesmireḍ ar daxel-agi tellement d arqaq, ad k-d-iffeɣ deg usarag-agi d ayen nniḍen. Safi, ilaq ad tesbezgeḍ ciṭuḥ, bac ad tesmireḍ aman sufella, neɣ sbezg akka l'étape-nni, smir ciṭuḥ n seksu ad inṭeḍ akka dagi, err-as seksu-nni sufella, sbezg-it akk sufella, ad iqqim akkenni 15 minutes, kkes-it-id, xdem-as akka sufella mi twalaḍ yeqqur, xdem-as akka sufella mi twalaḍ yeqqur, kkes-it-id, err-it ar daxel useksut, rwi-t akk i merra s tɣenǧawt neɣ s ifassen-ik, ṛdem-it, err-it ar dayen 15 minutes ad d-ifuṛ, ɛawed l'étape nniḍen, c'est la même étape mbeɛd. Ad terreḍ ad d-ifuṛ, ad s-txedmeḍ aman isemmaḍen. Après ad terwiḍ, ad terwiḍ ad icuf. Mačči aṭas n waman isemmaḍen, drus, bac ad iffeɣ kan lefwar-nni. Mi yeqqur akk daɣen, akka akk ciṭuḥ, err-it ar din daɣen ad d-iffeɣ usemmaḍ, tɛedda daɣen s zzit uzemmur, tɛedda ad teččeḍ. Donc, aseqsi, par exemple, win ad d-iẓren la vidéo-agi, est-ce que yezmer ad d-ixdem seksi? Ccɣel s les informations. Hada, afak ad twaliḍ, yezmer ad d-ixdem seksu. Safi, donc, ma d iɛeqqaren, nekkini ssexdameɣ, bon, sɛiɣ taxsayt. Atta taxsayt, aɛeqqar n texsayt. Sɛiɣ d, ccɣel ma d-tenniḍ, vegetable, ccɣel ma d-tenniḍ, ccɣel la salade akk i merra. Ḥmiɣ ad sxedmeɣ tagi, tesɛa la garlic, tesɛa kullec, tesɛa ticcert, tesɛa. Sɛiɣ daɣen la garlic weḥd-s. Xedmeɣ-as la garlic weḥd-s, ticcert. Ticcert. Sɛiɣ wagi, ccɣel ma d-tenniḍ, ccɣel nneɛneɛ. Xedmeɣ-as daɣen akik. Sɛiɣ wagi, xedmen-t généralement, tzemreḍ ad txedmeḍ d latay, tzemreḍ ad txedmeḍ, mi k-sxedmeɣ-t, sxedmeɣ-t i win daɣen akit, wagi n Merruk. Sxedmeɣ daɣen akit wagi, yettak-as-d lbenna daɣen, d ayen izad. Cinnamon. Wagi d'ailleurs, même, Cinnamon stick. Wid ihelken sskeṛ, diabète, yelha-yasen wagi. Wid yebɣan ad helken, yelha. Yelha. Tzemrem ad txedmem. Xedmeɣ ciṭuḥ aɛeqqar azeggaɣ. Ifelfel aberkan. Ifelfel aberkan. C'est très important, yelha cwiya ifelfel aberkan. I seksu, c'est pour exemple. Dagi, généralement, c'est akked lmelḥ i bedda. Non, lmelḥ. Amek non? Lmelḥ, win, ça dépend lɣaci ad t-yečč. Llan wid yesɛan la tension, llan wid, ça dépend. Tzemreḍ ad s-ternuḍ après, win yesɛan la tension, teḥkiḍ la blague. Non, moi, je... Donc, tanemmirt-inek. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa mi d-truḥeḍ ay d keččini, ad ass-agi. Donc, ad nexdem la publicité, après mi yewjed seksu, ad nexdem. Acu d-iwejden? Acu d-iwejden, ad t-présenter. Donc, tura, ma yiwen kan usteqsi d aneggaru, la quantité, par exemple. Zeɛma, amek i yezmer yiwen ad iḥseb, zeɛma, acḥal i yeqqen seksu ad ixdem, par exemple? Par exemple, trois personnes à six personnes, yemxalaf. Donc, amek i yezmer yiwen ad... Ad k-d-iniɣ seksu, tura ad k-d-iniɣ tidet kan. Seksu nekkni, di tmurt-nneɣ ur neẓri ara anwa i d la personne, anwa, parce que tella la personne tessett armi d rebɛa iḍebsiyen, ur neẓri ara la quantité d acu-tt. Non, genre, par exemple, taḍebsit. Zeɛma, tebɣiḍ ad txedmeḍ xemsa tḍebsiyin. Tura bac ad acḥal la quantité n seksu? Neɣ, par exemple, kilu n seksu, acḥal? Kilu n seksu yezmer ad k-d-yessufeɣ quatre personnes. Quatre personnes. Yeah. Quatre personnes di Leqbayel, mačči d Ccinwa, non, d un plat, mačči d... Nekkni nessexdam les assiettes creuses. Nekkni zeɛma tura nessaweḍ zeɛma ad teččeḍ yiwen s lbala. Alors, d agici, d agici, tzemreḍ ad txedmeḍ akka agici. Normal. Aṭas i iḥemmlen seksu, llan wid iḥemmlen seksu. Non, mačči d wagi. Par exemple, tacekkart n seksu, acḥal litre? Nekk tzemreḍ ad tfehmeḍ 4 litres. 4 litres. D'accord. Neǧǧa-yawen talwit. Atan ad nuɣal ma d-yewjed seksu. 4 litres la Creuse, hein? Acḥal lweqt i wakken Wakken ad d-yeww, ad k-d-iniɣ 45 minutes. Non, kullec, la préparation. Ah, kullec, kullec, seksu, des fois, di ssaɛa. Ssaɛa. Ssaɛa, ssaɛa u ṛebɛa, zeɛma, ma yella zeɛma, ad d-nini lxeḍra teqqur, neɣ wa des fois sya ɣer dagi, ad s-ternuḍ ciṭuḥ, sya ɣer da. Ssaɛa.